Hey, ingathi u-episode 3 kaThando Nesithembu Uncut uzobe eshushu ngoba sibona ke uMacele ekunye notata uMusa Mseleku ke bethetha molweni indanamkela kuMamgobhozi TV. Now kuthiwe ke episodes zi-6 zikaThando Nesithembu Uncut. Ku-episode 1 sibonile ke uMayeni ethetha ke bakwenzeka ntoni phakathi kwakhe notata uMusa Mseleku nezinto zovuyokazi. And then ku-episode 2 yanguMangwabe now khange ke ndibe na chance yokwenza videos ngale episode kaMangwabe ndiza kwenza ngoba ngoku kukho le kaMacele ingathi iyatshisa ngoba uMacele usivezele into ebesingakhange sibe kanti thina siyayazi. Na utata uMusa Mseleku uthetha noMacele malunga nento yoba eMzumbe kungasekho mntu ngoku. Now eMzumbe bekuhlala uMayeni, uMakhumalo noMangwabe, and then siyayazi ke ngokuba ngaba baye bathengelwa ke izindlu esilungwini bahlala khona. uMakhumalo nguye ke umuntu endiyaziyo babekhe bahambe noMpilo, I think nandani nge-weekends ke bebekhe baye eMzumbe. Abanye ke andiyazi ke inoba ithini into yabo naseMzumbe. Mangwabe naye sana uhleli endlini yakhe. So aphendule ke na kuMacele athi isizathu soba yena abe kanti ungumntu owazisusayo eMzumbe kungenxa yoba uMayeni engamfuni pha eMzumbe. Yava? Wayicacisa ke futhi uba kutheni esitsho ngoba uye wathi uMayeni isizathu soba engathi akamfuni eMzumbe into yoba ngaba yena uzithatha ngokungathi ungumamkhulu. Uyaqonda? Ungathi ungunkosikazi wokuqala katata uMusa Mseleku. Inoba ke kungenxa yento yoba uMayeni uyi-girlfriend yokuqala katata uMusa Mseleku kwaba abatshatileyo. Uyaqonda? Before atshate noMacele wayeqala wanoMayeni ingathi ifemeli kaMayeni ayadibana nento yesithembu, wabekhulelwe ke noMpumelelo wanompumelelo. And then kwatshatwa uMacele, kwatshatwa ke noSisindi lo ungasekhoyo, and then uMayeni ke wangunkosikazi wesithathu but girlfriend yokuqala. But ke ngoku njengoba kusemtshatweni ngoku uMayeni usenayo noba laa nto yokuba yayinguye owokuqala kuyo yonke le raha yabo. So ke uMacele uzifila ngathi uyaphathwa nguMayeni okanye uMayeni ufuna uphatha xa kupha eMzumbe. Hence ke ukunoba yena ezipholele pha eSeapark. Hey, andifuna uphosisa mna bendicinga bonoba uMacele wamka phana kuba utata uMusa Mseleku mhlambe waye wathandana noMakhumalo ingane yase next door eyayishaya isigubhu ecaweni. Mhlambe wanentloni ke waqoma makahambe pha kuba ke yayikwa intombi yapha endaweni. Kanti hayi nguMayeni. Hayi bethuna noShibase. uShibase akafana kathethe into ke nakangako ngoMacele. So ndiyethuka ukuva kanti uba ebexhorholosha uMacele ku-season 9 kaThando Nesithembu bancede sifuna ukuva uba uthini uShibase yena ngalento ithethwa ngoMacele. Uba abayi-adresa ngaloo ku-season 9 ingathi ngebeyishuta ngoku cause ndifuna uva i-response uba ithini na into. Otherwise ke sana uMayeni ukhangeleka ngathi ungumntu o-troublesome. So itsho ke into ke guys sawubona ngoLwesihlanu yonke into kakuhle. Enkosi kakhulu ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.